na. Wa wẹ ne I ru ne ima ru. Iye ma ti 40 days and 40 nights fast. Rhunmwuda uwẹ mẹ na fast ya. Wọ gi mẹ pastoral squad. Uhunmwu uwa wa ya muẹn. Uhunmwu uwa wa ya muẹn ne Jesu. Wa sẹtin vbe tie mẹ. Mẹ i sẹ evba ni na khama rẹn wẹẹ, I ra rhie igho nuẹn, ẹre na ye ẹzọta, ọ wẹ otu a ya ba khuọnmwi khian, ọ wẹ te rhie ni, na wẹẹ, imẹ ya miẹn igho rhie ne uwẹ, ọfun ni ta, ne ọ na wẹ te iran yo khian emwi ye irẹn. Ọnii ọmwa ne ọ mwẹ uwẹ igho, ne ọ mwẹ uwẹ igho. Wẹ jere wẹ, wẹ mwẹ emọ wẹ ọrẹrẹ. Eni ya mẹ te wẹ ba vbe na, wẹ mẹ i jere, na wa gbe gua, mẹ kha wẹ mẹ a gbe uwa. E a rhie igho nuẹn. Wa rhie igho mẹ, wa na wa gbe obọ ma vbe wa ba mwẹ ovbi igho kherhe nọ mwẹ wẹ, ovbi igho tuin, ọ tuin nọ mwẹ wẹ. Eni igho ne kherhe wẹ tie ọnii. Ọ ma mẹ 500 naira, igho ne kherhe ni khin. Uwa nu a ge beans nọ rre evba, nọ rre 500 naira. Igho ne uwẹ mwẹ mẹ ma sẹ ọnii. Ọnii mẹ rhunmwuda wẹ a miẹn ọnii na wẹ na gie na tie. Ọ sẹ ọnii. Ẹhẹn, ọsẹ mwẹ, u ma ye owa uga mwẹ nodẹ. I ma yo. Fasting money wa ye a. Fasting money wa ye a, wa mi. Eni igho mwẹ gian, eni igho mwẹ gian. I ma yo. Dẹgbe dẹgbe, ọmwa ne ọ yin ehọ, ọ ye church every week. Brother Manabe. Come on. It takes a different way, the man will rule, but Oye, oye. Oye, see, Baba. Ọsẹ wẹ na hẹn. Dọmọ, dọmọ yẹn, ite dọmọ wẹ. Abẹ. Ena mẹ fija. Hey! Hey! Era fija. Era mẹ fija. Ọsẹ wẹ na. Yẹn ni ka. Igho rre. Wẹ na fija, baba, wẹ igho rre. Igho rre. Ena mẹ wẹ ya kwe wa, wọ ye. Ija, o ma ka mẹ iwinna ni iwinna. Ambulance fi. Ambulance. Wẹ ma khama wẹ a ye gbọ. Khama. Ambulance, ambulance. Ambulance fi, ambulance. Eya. Ọmwa khama uwẹ wẹ, erha irẹn ọ ye owẹ rrie ẹvbo na wa, de wẹ a khama wa ghọghọ yọ, okay, what are you happy for? Sorry. Ẹghẹ de vbe oke na lu bode. Ẹghẹ de. Ya, okay, ovbi igho kherhe. Ovbi igho kherhe. Ovbi igho kherhe afian nọ, ovbi igho kherhe. Ovbi igho kherhe. Iwa gualọ igho kherhe. Ọ khama ambulance yẹn fi. Iya, iya. Okay, u ya ambulance mu erha. Wa ye obọ ya mu. Iya, obọ wa ya mu. Iya. Obọ wa ya mu. Iya. Wa ru wa wu. Wa lele mẹ gbinna. Yi. Wa lele mẹ gbinna. Ọna si ẹdọ sẹ zọ. Ovbi a lele mẹ. Ovbi a mi na ovbi a lele mẹ. Ilẹwa. Ilẹwa zegbe. Ilẹwa. Ilẹwa zegbe. Wẹ, wẹ lẹgẹ ba. Wẹ. Wa gbinna. Make una fight. Wa gbinna. No, no comot for inside your gbinna. Wẹ ni ma gbinna. Ọmọ kan nọ. Mọdiabe. Wa gbinna. Wa gbinna. Ọmọ ijaji. Wa gbinna. Iwa jere ọmọ ijaji khin. Vbe yọ ima na ọmọ ijaji, ikpa mu ego du ikpa. Ọni mẹmẹ. Ọmọ ijaji, a gbinna. Ọmọ ijaji, ọmọ ijaji, ọmọ ijaji ma khin. You don talk to Christian. Wẹ ni khe. A wẹ ghe o. Wẹ ji church ma. A wẹ ghe. Wo wa ye pastor aje ta wẹ na gbinna, na gbinna. Ẹ gha mwẹ. A wẹ ghe. Ẹ gha mwẹ. Ya wẹ gbere. Solo kpa. Mani to gbọ ma yọ wọru. No, kill am, kill am. Gba wa. Samira, wẹ nọ lẹ ẹrukẹ na lubode so ne de werriegbe adiagbọn. Edemi, edemi, wa mu wẹ, wẹ mẹ gho rhiọn mẹ. Ye te mẹ wẹ ni lele ovbi ọkhan gbinna ba, a do vbe ni je ru kpọn gue. Wẹ ma gho rhiọn wẹ, uwẹ ke suẹn a ka wa lele gbinna. Di igho vbe mẹ. U ma rhiọn wẹ. Igho vbe nu mẹ rhie mẹ. Ya rhie nuẹn. Rhie igho vbe mẹ, rhie igho vbe mẹ. Enu wa ru ni. Mẹ wa ghe, wẹ wa lẹga, lẹga, lẹga. Ina wẹ wa ru de to a te mu ma. Mẹ wẹ ni ma iva la wẹ. Enu wẹ jia. A contribution is there. Rhie igho vbe mẹ. December 9. Wẹ ghe gha nọ wẹ ba o. Contribution is there, December 9. Ujaji. Ọgba. Ọgba ne ya khama o. Uyinmwẹ ne u yin ba iwegbe. Ẹwẹ ne I na wọ vbe iyayi na ye ẹwaẹn do kpa. Ọ kha ni wẹ ma miẹn wọ. Okay, wẹ ma gu wẹ mọ rriọ. A khian vbe odọ. U ya si mi si wahala o. U ma gu mọ rriọ, u ke a za igbinna. Ọ wa gbuẹ blue, black, red, black, yellow, ọ gbuẹ for nothing. Egari ne u miẹn ni, na so so akpu dey chop, ẹ ka gha fọfọ a, e tọ bleach, e colour ghẹ nọ. E go just beat you for nothing. Egbe vbọ na wọn nọ, ghe nọ excuse ukpọn ye ọrua, ẹ ghe wa loke na vbe dọ. Ogie. Ọ sunu na, ọ sunu na. What thing? Ọni kan wa. Eba wẹ vbe rhie igho lẹ ya. Ọni tie. Eba wẹ rhie igho lẹ yi. Ọni kan wa, ọni kan wa. Okay, that means igho baba nọ i wa wicked rẹ, wa de, kẹdẹ wa de. Did he concern you? Did he concern you? Ọni kan mia. Ọni ma kan mẹ. Did you put your head there? Igho rẹ nọ wicked rẹ wa de. Emwa na wẹ do a viọ yi, ọ wa ma, a dẹ gu emwi rhọkpa dẹ rọ zẹ, wẹ ne ọ wa sunu na na. E baba gha wa rre, ọ gha ke ehe rre nẹ, imẹ a khama ẹn. Ọsẹ na, ọ te ma gba khin. Ọsẹ nian. Wa wu vbe na, wa wu vbe na, fuck up guy. Imẹ a khama ẹn, fuck up. Imẹ a khama ẹn. Uwẹ ne ọ sunu na na, uwẹ ne ọ wa sunu na na. Na dẹdẹ, ne I ye dẹdẹ khama ẹn na dẹdẹ gui. Emwi ne I rhirhi tama wẹ, wẹ kue yọ a, emwi ne imẹ rhirhi mẹ kha khama uwẹ na, wẹ a kue yọ a. I ma sure, I ma sure. Ẹn, u ma sure. Since wẹ ma sure na na, e baba gha rre mẹ a khama ẹn. Ẹguin na, ẹ mẹ na ka ta ban wẹ, emwi ne imẹ rhirhi tama uwẹ ne uwẹ a gha wẹ a. Ya wẹ, ya wẹ. Okay, ya try, ya wẹ. Ọ ghi e di share, mẹ ọ ghi ọdiọn na na. Wẹ ghi ovbi ọkhan, wẹ ghi e di table. E table mẹ wa khin fẹfẹfẹ. Iya. Ẹ nọ na. Mẹ ọ ghi ọdiọn, wẹ ghi e di table. Wẹ ọre, e baba gha rre, ya khama ẹn. Ọsẹ na, I kue yọ, I kue yọ. I kue yọ. Wa ra, wẹ ra gbe takparakpa. Ọsẹ na, ọsẹ a. Mẹ wẹ rre nẹ. Kpenu vbe ni kha o. Ogie. Ẹ, sir. Ọmọ sunu na na, wẹ a rhie evba gie mwẹ, ohanmwẹ wa gbe mẹ. Mẹ ọdiọn. Mẹ ọdiọn. Wẹ ọdiọn. I'm your second father o. Okay, ọ ma na, ọ wẹ ọdiọn, ọ khin vbe baba rre. Sẹ, ya mu evba gie mwẹ, gu mwẹ, ohanmwẹ gbe mwẹ. Ọ, sẹ. Ah, ah. Mu gbe. Gígẹ, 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 ghẹ obọ digbe. Gígẹ, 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 gígẹ. Ẹhẹn. Then you are mu table. Ẹ wọ rẹ mu table, wọ table, wughẹ, wughẹ. Wughẹ. Ọ sẹ erriọ. Iya. Gap area. Wughẹ sẹ, ẹhẹn. Mẹ ra. Ẹ guan. Nọ wẹ ra. Ogie mwẹ tue ẹvbo. Iya, ya bẹghe na. Ogie. Sir. Etebo na here. Ogie. Sir, sir. Sir, na. What's that? O bẹ ka tu, ọdiọn nọ nuẹn. Baba, wẹ ha ghe nọ. Uwa ya gie table. Baba, wẹ ma nọ. Iyo Osanobua mwẹ. Wẹ nọ sunu, baba. Wẹ wa ko sẹ yẹn na. Wẹ sunu wẹ. Ẹ wọle, baba, wẹ ha ghe nọ. Iya, wo, ya, ya, mu, ge, motor ambulance ni mu ye ba. Wẹ ya, wẹ ya kpẹ. Wẹ ya kpẹ, wẹ ya kpẹ, wẹ ya kpẹ. Ge, wa wa kpẹ ne wa wan. Wa wa gie wa wan tete. Baba, wa, ija, motor ambulance ni ija ẹwu na nodẹ. Wa gie wa wan. Wa ya, wa gie. Okay, go, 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 gie. Motor ambulance, wa kpẹ, wa zua. Etebo, wa zua, guọgua. Iye abo. Iye ogie. Iye ogie. Iye ọkpẹrẹ uwa. Ọ gele wẹ a jẹ kie na je. Eyi ka ne a na miẹn obọ ya do ẹ, ne a do, ne a zua. Ọ gẹdẹ na khin. Ọ gha nọ mẹ, igho rrọọ, igho rrọọ, igho rrọọ. A gha gbọ na, ẹ gia. Uwa na vbe. Ee. Uwa. Ebade. Ẹ, kike de. Bọkian. Yo, wa mi vbe so dẹ kuẹ. U de vbe gu mwẹ. Uwẹ gọ bi jaji khin, u ma yọn. Ẹ, u ma yọn, u ma jaji khin. Wa. Itala wa ni khere ne bo tie ni ka. Aye mose mose. Odi ye ke na ni. Ma na ye mose mose. wa mose mose. Ọ wa fi, ọ wa sẹzi. Ma dẹghe. Ọ wa mose. Na mẹ kọ. Uwẹ ya ẹkun ya dẹ na. Iya. Ọ wa mose. Ọmọ, la wa nu rhie ba. Okay. Iran vbo, jẹ ka na vbo. Iyi, mẹ wa de ogie wa, ọ wa gugẹ. Enosa wa rhie evbare vbe ejekẹ, wa ba le evbare. Wẹ ne ọdiọn, wẹ wa kọn vbe yan na. Ambulance ni mu rre na wẹ ne iran ya kpẹ. Okay, iran rre odọ. Iran kpẹ. Ya wẹ ne ba ya miẹn. Rhie evbare mẹ. Wa ghe Osa vbe uyi. Wa ghe Osa vbe uyi. Ugbẹnvbe a lele unu nẹ. Ẹghẹ ne ẹgogo khian to, idadoghe emwi na rrie akuna ni. Ẹna church Sunday, a ma wa mu ẹkẹ roro. Ne ọ rhie ẹki ne ọ miẹn eke na khian, ne ọ rhie shop ne ọ khian. Ẹghẹ sẹ nẹ nian, ne a ya ru izọ ne Osanobua. Ma i zẹ offering. Ne ọ ma rhie tithe rre, ọ rhie. Vbene u ya ru Osanobua, ne Osanobua ya ru. Aro mwẹ sọe. Gba, emwa ni guan ro wẹ, isẹ ne 10 naira ne uwa rhie ye offering, a ya gbe church na. Osanobua kpa ẹmwẹ ne ọ ya ru eni ẹnrẹn. Wa rre Osa vbe uyi. Uyi Osa. Etẹn ma eso rhie 20 naira ne ọ ye ya gualọ biẹ. Provoke God. Ye uhunmwu Osanobua vbe aza. Osanobua khian ye wẹ sẹ nọ, ọ vbe ye uhunmwu wẹ. Ẹ o gbe. A ya ma mi ghe offering. 5 naira, I shed tears. Offering, offering time. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wẹ, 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 wẹ. Amen, somebody. Amen. A tuẹ na so esi. Esi ni mẹ a so na kida. Ikpokuta. Ya. Wa ghe nọ viọ nẹ. Ya. Imariabe, Ikpokuta vbe a so esi da. Mister Imariabe, are you okay? Direct. Dey okay. Ikpokuta na, Osanobua na viọ ẹre ne uwẹ kọ, uwa like. Osanobua rhie second chance ne u ya fi werriẹ, ya viọ Ikpokuta na kua. Igho ẹre nọ, wa rhie igho ne ọ kpọlọ ya zẹ Osanobua, ọ rhie ne ọ kpọlọ nọ. Ẹre nọ, igho ẹre Ikpokuta. The way seed, igho ẹre nọ. Pastor, egbe vbe rriọ. Mister Imariabe, you need deliverance. Thank you. Wa ye so esi vbe na uso. Ya, baba ha ite ya so. Okay. Wa ni wan yọ. Orhiọn Baba Jesu. Ẹi mu aro na, ne I ya zagha Osanobua. Ẹ mianmian wẹ vbene u ru ne Osa, ne Osa ya ru. Vbene u ya ro ya ghe emwi na, ọ na miẹn mu Osanobua ne iran ye emwi. You are just looking at me. Mister Imariabe, every spirit of stinginess out from your life. Amen. A 20 naira, 5 naira, 10 naira, ya ya church na wa. A 10 naira na wa kpe unu. Amen. Ẹ yọ ma o, Osanobua. Gọkpan. Osanobua, emwi ne ọ bu ọre ọ vbe ya vbe uzọ ẹre. Amen. You need deliverance. Every spirit of emwi damẹ out your life. Amen. Ẹ na iso de ya kpẹ ho yọ, u ya ra biko. Thank you for not releasing that fire in the mighty name of Jesus. Amen. Uwẹ sẹ, Pastor. Thank you, Father. Ẹkponu kere rre ẹghe diọn. Yes, sir. Ẹdẹ service nọ dee, Osanobua gha tuorre vbe church na. Ọmwa ne ọ mwẹ uke, u muan dee. Wa ma rua, u muan dee. Wa ma zẹ muan dee. Bros, ya tota. Ya tota, e pastor khin ye bros. Sit down. Sit down. Wa mu aka. Wa mu ọmwẹmwẹ muan dee. Wa mu yi, u na ya tuẹn la, ọmwa ne ọ sikẹ wẹ ra muan dee. Ọmwa ne ọ sikẹ wẹ a gbe igbe agia, ọ ma miẹn emwi na, ẹhẹ wẹ. Ọ wa bẹghe ne ọ hiọ egbe ya iwa, wẹ a deghẹ u ya kare ya hiọ egbe rre. Thank you, Father. For in Jesus' name I pray. Amen. Wa rrie owa. Ya mu ivie baba rre. Ya mu ivie baba ne u wu owa. Iran sẹ. Ọmọ okuta. Asẹ. Asẹ fo. Wa vbe rhunmwuda na. Baba, ọ rhie ne ọ rrọọ fo. Oh. Asọ vbe ma miẹn wa. Ije de ne mẹ ke yi, ya ri ke yi. Okay, ya disa wẹ. Ya disa wẹ. Ẹ ka ma mẹ rẹrẹ rẹ, ne I khian rhie ga na. Ya disa wẹ. Ẹ ma mẹ rẹrẹ rẹ, ne I khian rhie ga na. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ẹ ghi da vbe ọ, oye mwẹ. Keke gha rre ọmwa emwi ne ọ ya kan o. Ẹmwata nọ. A gha danmwehọ mwẹ rhunmwuda. Ọ wẹ na tota ma ne ọ ma mianmian, ọ na la rrie ẹvbo uku. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ne ẹ ghi da vbe ọ, oye. Okeke gha rre ọmwa emwi ne ọ ya kan o. Ya disa wẹ rre. Kekere, a miẹn ra tọn, ya rhie ka yi. Ya disa wẹ rre nọ khin. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ne ẹ ghi da vbe ọ, oye mwẹ. Okeke gha rre ọmwa emwi ne ọ ya kan o. Ẹmwata nọ. A gha danmwehọ mwẹ rhunmwuda. Ọ wẹ na tota ma ne ọ ma mianmian, ọ na la rrie ẹvbo uku. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ne ẹ ghi da vbe ọ, oye. Okeke gha rre ọmwa emwi ne ọ ya kan o. Ẹmwata nọ. Okay, okay, okay. Ọmọ bẹ sọti. Wetin you wan buy? You don get groundnut? I get. Groundnut? Do you fine well well? Fine, bro. Go and fine like me as I fine so. Give me groundnut, 15 naira. E dey. E dey. Fast, fast, fast. Do. Dey hungry. I wan chop. Do. But I wan chop garri. Do. Ma give you. Give me shake first. I dey come, I dey come. Me, I give her now. I wan chop. Bro, what dey change? See change. Do. You no complete. E complete. Complete. I go chop garri, mama. Okay. Do. Take care. Do. Do. I wan chop. That's where I dey. I see guy one. Ugo vbe mọ fo ma. A ye gbe do ye mwẹ. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ne ẹ ghi da vbe ọ, oye mwẹ. Okeke gha rre ọmwa emwi ne ọ ya kan o. Ẹmwata nọ. Ọmọ na sẹ ọwọdọ nẹ. Wa tọn. Kai, to gari. Ayan, baba yọ ni fo nẹ. This one. Ẹibọ! Ẹibọ ne owa na! Ọ i vbe ye na ghe ọmọ bele ude, hẹ Osanobua, mẹ ka na vbe a mu mẹ vbe fi ẹtin vbe na. Iye Osa mwẹ, ẹvbo igberra ghe na. Ẹibọ, ẹrẹda, ẹ ma bẹghe ẹre nian. Iye Osa mwẹ. Wẹ wa rre edian sisa, u si mẹ na wa gọ wa rrie agbo avbe odọ ni Ẹibọ. Iye mẹ, iye Osanobua, imẹ na wa gọ rrie agbo avbe odọ ni, mẹ ma wẹ wa rrie edian wa mu igẹ Ẹibọ. Vbe na khuẹn emwi na, hẹ Osanobua. Iye, iye, wẹ mu ẹ, iye, iye, gẹ. Jesu na bọ ne erha ni. Ẹibọ. The flexi. Flexi vbe wẹ wa je na Ẹibọ. Do you flex? Osanobua ni wa mẹrẹ. Wọ wa ya mẹrẹ wa win guy. Iji ni, ọ i wa khian bẹ. Ẹibọ. A khian vbe odọ, a flex, a flex, e kue mu ẹ. Iye. Imẹ te bẹghe ọna fi o. Vbe na khuẹn emwi? Iye, vbe na khuẹn emwi? Vbe na khuẹn emwi? Iye, mi ọna nu ya sẹ mi ya. Ije, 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 ije. Emwi ọ ghe rre uwẹ, ne ọ mẹ wu owa. Uwẹ viọ ladian na. Uwẹ ya wu iga na. Baba ni efure je, baba ni efure, kparu uwẹ. Ebi na kparu uwẹ. Mi ọna nu flex. Ọnọna. Uwẹ mi na kparu uwẹ, ọnọna. Gẹ. Osanobua mwẹ o, I vbe biẹ bua baba, I vbe biẹ bua vbe na vbe khuẹn emwi. Ọ ma, ije ke, ije, imẹ te sa vbe ne imẹ wa je nẹ o. Vbe na vbe khuẹn emwi. Chop, chop. Imẹ chop ni guy, a mẹrẹ, a mẹrẹ ni guy. Hi, Osanobua mwẹ. Iye Osanobua mwẹ o. Mẹ. Mẹ ni mẹ chop. Vbọ vbe sunu? Epa, iye Osanobua mwẹ. Ye vbe wa gbọn ẹ, ye vbe wa gbọn ẹ, Osanobua. Ye vbe u. Eru ẹ wa ya. Come on, baba. Go, mi la o, mi la, yo ke wo o. Yo ke wo. Baba, you flex. Mẹ, to bọ mẹ. Avbe wa vbe. Avbe wa vbe. Avbe wa vbe, ye Ẹibọ. Avbe wa vbe. Epa, la wo. Nu wa je na. La. Wo, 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 do. Hell, la wo. Wa, do, do, do. Ya ta mẹ la. Nu wa je na. Ya ta mẹ la. Wẹ, wẹ, da mi, wẹ, le, era, era, ni ko lo ka vi o. Baba mi. Wẹ, le, wẹ, gbe do wo vbe. Baba mi. Ọna ya ni. Wẹ, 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 mọ ta. Wẹ, ta ma bi mo ta, wẹ, ta ya vbe. Wẹ. Wẹ, wẹ, u de yo. U de yo. Iye, be fine boy. Baba, be fine boy, be fine boy. Hi, Jesu na. Ẹ o, la baba gui. The baba taste am, baba no taste am. Baba tuẹ san. He taste am. He tuẹ san. Wẹ, u na tue e, igai. U na mu yan eti fi wu. Pua. Eti taste am, no be me, eti taste am for. U ye kun aba. U ye kun aba. Taste am for am. U ye guan, vbene ọmọ ji ẹ. Osanobua, ọ ma, wẹ sẹ. Wẹ sẹ baba, ne imẹ chop garri. Mẹ chop garri sweet. Ọ ma, I de nuẹn, vbene ọ wẹ eva de nodẹ. Wetin I buy come? Miẹn ibata, ghẹ ugbẹn kẹkẹ ọ ya ma mu otọ na. You buy for me. Ẹ sa, duhun ne u ma fi otọ. Na go duhun, na go tọ. Ẹ sa ma yan mẹ. Emwi ma rhuan. La miẹn. Thank you. Thank you. You see. Iye, ọkọ mẹ, ọkọ mẹ, iye. Ahian ọgọdọ. Iye, mudia kọ mẹ, iye. Vbene a khu emwi na. Iye, iye, iye. Iye, egbe wẹ. Iye. Ibata na make sure wẹ, u viọ ẹre ye owẹ. Iye, fẹ gbogbo. Viọ ẹre ye owẹ. Iye, fẹ gbogbo, iye, egbe wẹ. Ahian ọgọdọ, ahian ọgọdọ ya levba ẹre. Iye, fẹ gbogbo, iye, egbe wẹ. Inu. Ọsẹ mwẹ Osagẹdẹ. Kia yọ wẹ iya. Ẹ, wẹ ka wẹ nọ sọ na. Ẹgẹmẹ, a le, iwe tama, a lele unu agbọn. A lele unu agbọn. Ka kia yọ nẹ. A nọ mu ima tie ma. Emwi ne a tama, ẹ ma yọ. Wẹ ta nia. U gha gẹmẹ. Wẹ tie ni na nia. U gẹmẹ. I gha tama wẹ. Wẹ kpa mẹ yọ ọsi mẹ vbe ẹvbo na. Yọ vbe ji ma ugbẹ vbe khian. Ẹdẹ mẹ, kua ni a ta lọ khian ni. Wẹ ta na, sokpan ọkpa nọ. Ọtẹn mwẹ. Mẹ wa do. Ọkpa ni miẹn o. Ẹhẹn. Kua, kua, kua ni a ta lọ. Ẹhẹn. Wọn ọmwa ne ọ ta ẹmwẹ vbe eke, mudia vbe odaro ẹre kha wẹ ghẹ ne irẹn ta vbọ. Ẹhẹn. Ne ẹre ta, ne ẹre ta, ẹ a ta. Wẹ gu imẹ guan ne uwa. Ekherhe mẹ ta yọ wẹ, ẹ te wa te ya fo, I ma kha gu imẹ guan. Ẹhẹn. Ovbuẹ. Ẹyebọ. A ma sẹ ne uwẹ rhie ya, ẹhẹn. Gualọ okhuo vbe rhie rẹn. Ọnii nọ. Ha? Ẹ nọ. I te ya. Ọ, rhunmwuda, vbe ma wẹ ye, I na mẹ te tama wẹ na. Oko ni wẹ te fi ekhua vbe na. Ọ wẹ ne ọ miẹn iran vbe owa egbe sẹ. Ko, ẹ ko na, na, na. You understand? Emwi ọkpa ne mẹ he vbe wẹ na ni. Mẹ vbe ya ne kike wẹ ne ọ lẹga ima na ya fẹ. Yes. Mẹ wa vbe te vbe ga fi yọ nẹ, ne ọ bẹghe mwẹ okhuo ne a rhie nẹ. Mẹ mọ okhuo zẹ vbe ọse. Ọ rhie mẹ rhie. Dayi. Dayi. Mẹ mọ, mẹ wẹ, avbe mọ okhuo ne tẹtẹ nẹ. I do rhie ne uwẹ nẹ, nọ khian na, nọ khian ọmwa. Wẹ, ọni mọ khian ọmwa. Abi okhuo khian ọmwa. Ebi, dami ọ nẹ. A kaba ma wẹ. Emwi ya fẹ na, mẹ a ya gu egbe ku. Vbene ovbi uwẹ ye, u ya lele mwẹ ku, I vbe ye ovbi mwẹ lele. Ẹ, owẹ nọ, owẹ kinọ khian na, wẹ, wẹ, wẹ. Iye ori a ni ọsẹ, ori a ni. Dami ọgọkpa nọ. Dọgọkpa ni lele. Lare gbe, lare, ẹ lẹ ta na. Ẹ yo bọka. Lare gbe. Ẹ yo bọka. I, ama, iwẹ ne wẹ na tama, iwẹ ne wẹ na tama. Wẹ ya tẹ mẹ mẹ ne vbe iyeke. Iwẹ mẹ wẹ. Ọmọ na wẹ, ẹ kpo bara mẹ. Wẹ lare, ẹ ta gbo. Okhian ọmwa nọ, do wẹ ni ta, ita ẹre okhian ọmwa nọ. Erriọ gele wu ye. Erriọ wu ye. Erriọ wu ye. Erriọ wu ye. Ọ wa ma, ọ wa ma. Wa daba ya ni yin vbene vbe iyeke. Ghe ma rhie okhuo, erriọ ma kpo bara ma ẹghọ, udu a ma. Ẹ wẹ, dami ọ. I ma blame wẹ, mẹ ne ọ fi obọ ẹkpo na igho rhie nọ nọ nọ. Wa de yo. Sister, Sanke. Sister, come. Daddy. Sister, follow. Yes, sir. Wa ye. Yeah. Na ye. Wa musi. Yes. O like you? Like me. Ije u ye gbọdọ rere, gbọdọ rere. I wa like you? Wa ma rhie mwẹ, wa ma rhie mwẹ? Ije na fian ba, wa fian nu? O da fian wolo ni ma eva. You like me? Uku yo. I'm a fine boy. I dread. I love you. I love you, I love. Oh, you love me. I love you, I love you. I love you, no. I love you, I love you. I love you, I really, I really. Oye. Oye re. Ẹ wẹ ma ghi ghe egbe mwa. My fine boy. Ẹ, mo se egbe wẹ ma. Oh, come. Ewu wa na hin na. Na wa wu mọ. Iji. Isọ jọ na, isọ yu ẹ. Ko, wa bun si. Isọ, u ma kiss me. Ẹ, o ya mu mẹ ye na. Eh? Mẹ yan, mẹ yan, mẹ yan. Ije ti ẹ mu ẹ. Ẹ ti mu ẹ nẹ. Èmi mọ̀ pa ni ghi tama wa, uwẹ. Uwẹ, imẹ like uwẹ. Uwẹ mu mẹ ye ma na, mẹ uwẹ, uwẹ mẹ. Okay. Mu mẹ ye ma. Okay. Bro. Okay, okay, okay. Fẹko ya dee. Ah, fẹko. Ya kiss wẹ. Nu ẹ ghi mu ẹwẹn, ọ sẹ na. Wẹ do wẹ gbe dan mu. Do na egbe mu mẹ mudia. Emi na wọ die. Wa egbe mi, na egbe mu mẹ mudia. Wa na de kene ya bun ẹ. Ọ ma die. Dan mu. Do na egbe mu mẹ mudia. Emi na wọ die. Wa egbe mi, na egbe mu mẹ mudia. Wa na de kene ya bun ẹ. Ọ ma die. You no fair, you no fair. Ma wo te sa mẹ. Laghe, laghe na, iwẹ wẹ ne laghe na, la ọ egui la ọ. La ọ. Ai, ya mu to. To ghe, ani je mẹ rhie ki. Ẹ mẹ ire. Ovbi ọkhọ na ibo, I ma de ye unu agbọn. Iye mẹ na fi ẹgualu ẹre ne I ya rre. Iye mẹ vbe dian, je ebo. Iye, a i vbe mu ẹ ye odukhunmwu. Ọmọ kpakpa nọ, wẹ mu ẹ, mẹ na wẹ mu ẹ. Ẹmwata. I na wẹ ne ọ mu mwẹ vbe ye emwa na ni gie mẹ wẹ te I wẹ mu, I na do da biya. Na wa da biya. Ah, wẹ sẹ. Ah. Wẹ, a biẹ ọmọ nọ nẹ, ne ọ ma fian ọ. Ẹzẹ yọ ẹ. Like a daughter like mother. Ọmọ mẹ ko kpia ye ye. Ẹzẹ yọ ẹ, la gba ni mu wẹ tuorre. Wẹ sẹ. Ẹzẹ yọ ẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ na gbọ ubi. Ih, ọna na vbe ọkhan ni. Eh, my pikin, my pikin, wait o, wait, wait, wait. Do, how body na? Do, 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 e go just good for my pikin o. Do, ah, see as she fine. Do, my. Mother, wetin happen? Nothing happen, my pikin. I mean, you bring your mind come down. I just like you. I just like you. You good for my son o. You good for my son. Mother, abeg, abeg, na this one make you stop me for here. Mother, wetin happen na? Ija, no be quarrel. No be quarrel. Dem no dey quarrel dey put. I just like you. My mind carry you. I know say you are a wife material. Madam, madam, abeg, abeg, abeg. My pikin, wait na. No touch me again. Wetin happen? You see me for your dream? You no know say na body wey e fine, na dem dey touch. Madam, abeg, no touch me again. You are a wife material, of course, I've seen it. No touch me again. For your next life, never try this one. No touch me again, abeg. Abeg na. See my son. Wetin happen? If you see me for your dream? See, you see that big farm from here go reach that side. Na my son na he get am. You no go hungry, lie, lie to lie. You hear? Me, you agree put. Hungry, finish, ofo. Eh, no problem. You agree? Yes, you agree? Eh, ye ibo. Ee, owa ọdọta na gba ta tie ota ni. I ke gha ru ẹgbẹ kẹlẹrẹ a dee, owa ọvbokhan ọkpa nẹ ne u ya miẹn ne ẹvbo ne ọ dia kọ ẹre. Ẹmwata nọ nẹ. Ọ ghe rhunmwuda ne ọ dekun wẹ okhuo ne ovbi ima khian rrie. Wẹ ma werriegbe ghi ta ẹre. I nẹ mwẹ, ẹ i te ma te ta ẹre, ta ẹre rhunmwuda wẹ vbene egbe vbe a ye ẹvbo nọ, ne egbe ma na sasa mwẹ ni, ọ si ẹre nẹ mwẹ. Ee. Ọ ma, te ke a wẹ wa ghe tu mianmian. Ẹ o. Hin, kpa vbe miẹn wẹ egbe vbe ima nẹ. I na rhie obọ lele nọ rhunmwuda, ọ wẹ giẹgiẹ rrie evbare ne ọ tọn ma vbe unu. Ufian gbe na. Vbene ọ ye na, a vbe giẹgiẹ ikhuo obọ ilelẹ. Deghẹ a na miẹn wẹ ọ ma i vbe de yọ, a vbe rẹn vbene iran vbe na i vbe ivan obọ. Nẹ mwẹ, vbene ọ na wa ye, isikan wa mu uwa na khin na. Ovbi eghọn. Sokpan ne ọ kue. I nẹ mwẹ, ovbi igbo ẹre nọ, ovbi eghọn ẹn. Ọ wẹ sọfẹn na rrie evbare ne irẹn na koko irẹn, irẹn wa ye vbọ na. Nẹ mwẹ, e wa nọ. Dọghe na rrie evbare nẹ ne ọ vbọ ikẹyi, ẹbọ ma gbe mwẹ. Ya hia. Dọghọ ni nọ, wẹ ne ọ wa die ọgba giẹgiẹ. Nẹ mwẹ, eo, egbe ya mẹ ya deba wẹ, wẹ sẹ nẹ mwẹ. Akpọta mẹ ya ya miẹn ọẹn. Ya ya miẹn nẹ mwẹ. Vbene ovbi ima ye ẹre nọ nẹ mwẹ. Eo, wẹ sẹ nẹ mwẹ. I tama ẹre nẹ mwẹ, ọ kue yọ. Ọ wa kue yọ, kue yọ nẹ mwẹ. Ota wẹ kha ẹre na nia. Wẹ i rere wẹ. Ovẹn na gha i de o nẹ, I ẹko gha khian. Wẹ i rere wẹ ni ota ye otọ nia. Iyọ nẹ mwẹ. Ọbọghian. Iyọ nẹ mwẹ, Abuwa. Do, my pikin. Do, do, welcome. Do, ẹyẹn nọ. Enọ. Uhunmwu vbe ni gha kha ni. Ọmọ ẹ sọgbọsọgbọ. Ovbi igbo nọ. Bobo! Ee. Mo sunu dio. Ee, mi rhọkpa. Bobo, ti mo do. Ẹ ọtima. Ufo ne ọ za wa o, emwi kherhe, wa u fẹko nọ ta. Ẹ ọtima. Okhuo ne iyuẹ ya ga yi vbe ẹvbo ne ọ dia kọ ghi mama. Ẹ nọ. Ne a khian rhie nuẹn zẹ vbe amẹ, ne uwa rhie ye owa. Baba, baba, ọmọ mose sẹ baba, iye. Baba, I need you fire, fire. Ọmọ mose. Uge nọ mẹ. Uge ko. Iye, iye. Ọmọ mose. Ọlọgba kpama wa, ọgba wa kpama ọba. Iye, iye, iye. Dagunmẹ, baba, ila wẹ gbe. Iye, iye. Ọmọ mose. Ọmọ mose sẹ. Ọmọ mose nẹ. Baba, la egbe a. Ọmọ mose. Yọmọ na wa mẹ. Iyọ na mẹ, iyọ na mẹ. Ọ biẹ nu ọmọ, ọ biẹ ọmọ ọmọ nuẹn. Ọmọ mose sẹ. Kian wo wa, kian wo wa, kian wo wa. Ọmọ mose sẹ, ọmọ mose sẹ. Gbẹna vbe gaga khian bi gẹgẹ. Avbe eni oko ne mose mose ne gẹ. Ye, ye, ye. Ye, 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 ye. Wa ho, wa wa ma sọn. Ọtọ na, rere kplo gbiwẹn, ne ọ ya gbiwẹn ọ. Ogo mi ne gbiwẹn. I no gree me dirty, I wan go toilet. I wan go toilet. I wan go toilet now. Now the toilet, toilet viẹ lẹ. If you get this, get it now. Okay. This is for, this is for. Ọmọ na kugba lẹ ghi da vbe ọ. Ọmọ na kugba lẹ ghi da vbe ọ. Lẹ ghi da vbe ọ, oye mwẹ. Okiekie gha rre, ọ gha emwi ne ọ ya kọ o, ee. Ẹmwata nọ. A gha danmwehọ mwẹ rhunmwuda. Ọ wẹ na tọ tama ne ọ ma miẹn miẹn. Ọnọ na rrie ẹvbo uku. Emwa ọvbokhan na vbe hia, abi ibata ọmwa vbe na khin na? Icha, imẹ mẹ vbe ibata ne mẹ vbe dẹ vbe nian, abi ẹyin? Ọrigho, udede. Udodo. Ọrigho. Lẹlẹ. Chief, chief, iye wẹ nọ. Ẹyin mẹ iye wẹ nọ. Ko, chief, ẹ ma ku emwi na. Owẹ ka wẹ ya la wẹ toilet. Ibata mi, imọ nọ. Vbene ya wa wia sẹ ne wẹ na wa iwẹ kan wa la. Ye, imọ nọ gbe iwẹ. U ma nọ gbe iwẹ. U ma ni, if you are in wẹ nu ya khian, I ma wẹ nu a viọ lele gbe. Ye, imọ nọ gbe iwẹ. Bata mẹ. Ye, ri mẹ. Ya gbu ẹ o. Da imẹ. Da shi. Ye, ọ gbe iwẹ. Oya. To wẹ mu, to wẹ mu, to wẹ mu. Ye, ọ gbe iwẹ. Yo gbẹjọ. Yo gbẹjọ. Yo gbẹjọ. Ye jọ. Ye. Ye, ye, ye. Ye, ye, ọ gbe iwẹ, ye. Rhie owẹ yọ sẹ, rhie owẹ yọ sẹ. Ẹhẹn. Erha wẹ ne u ya gba. Ọ ma vbian nọ, ma bẹghe ọfiti wẹ wa. Ọmọ, ọmọ. Ye ọ gbe iwẹ, ọ gbe iwẹ. Ọmọ. Ye ọ gbe iwẹ, ọ gbe iwẹ kpẹ. Ye ọ gbe iwẹ, ọ gbe iwẹ, ye. Khian o. Ye ọ gbe iwẹ, ọ gbe iwẹ. Ẹ gbe iwẹ, kọ. Khian o. Wa rhie ni vbe ovbi ẹre owẹ na dẹgbe. De owẹ wa vbe la ẹre vbọ. Ye ọ gbe iwẹ, wa la iwẹ. Ew, Osanobua ni. Na mẹ wẹ wa rre dian, kọ na mẹ. Irẹ ma. Na mẹ wẹ wa mu egbe, egbe wa mose mose. Ọ wa mu egbe sẹ, a dẹ na miẹn ọmwa na rẹn vbe odẹ. Ẹ ya e na mẹ. Kọ na mẹ. E na mẹ hia te gu wẹ guan. Isa ye ẹmwẹ. Ẹmwẹ ma vbe owẹ ghẹ ibọ, e hia gu wẹ guan. Ọ wọn mia. Ẹ kún mi na mẹ. Ọ ma wa tota ne u ta na rhunmwuda. Wẹ sẹ na mẹ. Imi a wa ladian na nian. Ibẹghe ẹ nẹ mẹ. Emwi ne ikpe ni ma gba zi ẹ, sẹ vbe ẹmwẹ ovbi mwẹ nẹ, ne ọ rre owa na, inu, emwi ma vbe owẹ, igbe na gba ta. Ọ ghe dọkọ. Ne nokpia nia, ovbi ima nokpia. Vbe ọ wẹ? Ne iran vbe ọvbokhan ẹre, imẹ wa ghi iran kẹghẹ ne iran dee, ọ ma ma nothing, nothing. Ẹ na wẹ na vbe zọ ẹvbo iro. Rhunmwuda wẹ, vbene imẹ ya ghi iran ta, mẹ khuẹ i vbe mu imẹ, a i vbe ta vbe lele ima vbe khin. Dọghọ ni nọ. Mẹ ke ya vbe a ma mwẹ wẹ vbe ya vbe nọ wẹ. Vbene ọ ye na nia, emwi iye ọmọ ẹre na khin. Ibẹghe nene mwẹ, uviẹn ogbeje. Ọ ghi iye ọmọ ẹre na khin. Ọna ẹre ọ ghi rre ọmọ, emwi ne ọ wa rre evba nian, wẹ i tie ne okhuo. Ọni, a mu ovbi ima ghe Ugọzi. Ugọzi. Wa i tie ẹre, u nọ ẹn zẹ vbe iye ọmọ. Deghẹ ovbi ima ọ ghe ughe ne u ghe ra. Una vbene imẹ ghẹ iran wa lovbiẹ ke egbe ẹkan. Ẹ vbe mu kọ ẹ. Ẹ ya, ẹ vbe la. Ọna mẹ vbe rhan odẹ ne ọ vbe wẹ, ye emwi ọkpa nọ sunu. Emwi wẹ khian wa ru nian. U tie ne okhuo ne ọ rre zẹ vbe okhuo, ne ọ ta sẹ. Ẹdẹ na ni nọ na wẹ, iran wa lovbiẹ ke egbe ẹkan ghẹ ughe ne ughe, zẹ vbe iye ọmọ ẹkọ yọ. ma re, rhunmwuda ifẹ mwẹ ma rẹn odẹ, ebakhuẹ ghi ma re. Erriọ nọ na mwẹ, uvi ogbe ghi na mwẹ. Imẹ vbe ghọghọ wẹ miẹn mwẹ na rre, mẹ te vbe iro hẹ. Eo. Ovbi eka vbe khin ga ẹre na. Enọ rre ẹwẹn vbe odọ. Ya bu ẹre. Rere o na mwẹ. Lọdọ hama iran ni ogun. Ọ ma na mwẹ, rere o. Rhunmwuda I kẹkẹrẹ wẹ u ma miẹn mwẹ, a wu ẹre ma ye bọ mu egbe o. Ẹhẹn. Yi kẹkẹ su mu. Na mwẹ, ẹwẹn wẹ o. Kọ na mwẹ. Kọ. Ọmọ na vbo, wa i vbe gberra ghe, wa i vbe gberra ghe na. Ugazi. Ugazi rre evba. Ẹhẹn, do, how your body, my pikin? Do, sit down. Do, my pikin. Do. Ah, you just dey shine shine o. Do, my pikin. Do. I say make I call you. How you and your husband take dey play for bed? Because since day wey I take marry you, I dey look you. I think say na, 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 you go conceive. Pikin, you no conceive. Now your belle always dey flat. Wetin dey happen, my pikin? No, we dey sleep for the same place, but e no dey touch me. E no, you lie down for the same place? Yes, e go face the other side. E go face wall? Yes. You go still face wall? Yes. Back to back like this? Yes. Ah, for this house? For wo wakpa? Yes. Iye, ovbi mwẹ, ọ ma ya ma wẹ emwi. Ne ima wẹ emwi, I go teach you something. I go teach you how you wan take catch am. You know say as e be, you suppose to know na. See am, if you wan sleep, you go wear that short something. If you wear am, you go carry am, you carry am near body like this. You see am? So you dey use am take dey rub all your body like this. If you don rub am, rub am, rub am, even though say e shout for you, tell am say you be wife. You hear me? Okay, ma. Na wife na you be. Tell am say me no touch you. Make two of una do that thing. Okay, so ma. You come put your leg for your body, yeah? Okay. Hey, that time everything don set. Okay. Don my pikin. You give me belle. Where? You give me belle. Belle? Yes. You don't have belle. You be weak. You see, you can't have belle. Come. You can't have belle. You don't have belle. Come over here. You don't enter here again. I don't marry you. Idiot. Idiot. You can't tell me, you know, idiot. I no go my palace, I no go my palace, I no go marry again. I no go my palace, I no go marry again. I no go my palace, I no go marry again. Leave me. Go. No come here again. You're free. Azua. Idiot. Go. That's not the rover. That's not the rover. You follow your fool. That's not the rover. Yeah. I dey go my palace, I dey go my palace. I no go marry again. Na your son. Wetin happen? Na your son. At last I get belle, start to dey beat me. I no go marry again. I dey go house. I dey go house. You don do. You don do. I no go marry again. You don do. You don do. This one no be wetin we dey happy dey. See, wait, wait. As you get belle, you for no tell. Either you go tell me, you go tell me. You don do. You go see wetin we go do. You don do. No dey cry again. No dey cry again. Let him mama give them a Ẹ sọ ló bá ya wẹ ni ẹ. Ẹ o, bàbá wẹ fi o. You don do, you don do, you don do. Ọmọ na gua lọ. Ya miẹn ọmwa, ọmwa ne uwa ru mwẹ osa, wa do mu ọmọ mwẹ gho, a wa sha wo, wa wo ye wẹ mẹ, ye. Gbẹgbẹ, akoko wa gbe. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ibota. Oh. Listen, listen. Ekan, ekan, ekan do ra mi. Abo ti ni atutu. Ima nọ gbe ihuẹn, ọ sẹ na fi ẹmwẹ obọ, ima nọ gbe ihuẹn. Otọ ya gbata, ẹnẹ ghi ma ahun ya ka ọ gbe ihuẹn, ahun gbe ihuẹn. Ugbẹ, ukẹmwẹ. Gbẹgbẹ, ọ gbe kolo khuo wa lu. Ukẹmwẹ, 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 uwẹ ki mi mẹ gbọ khian. Okay, okay, wo gbẹ na, gbẹ khian na. Ọwẹ, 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 mẹ vbe ma sẹ ọwẹ. Ọwẹ, mọ kia sẹ ọwẹ. Wẹ vbe mọ, ọtẹn mwẹ. Eke wẹ ye, eke wẹ ye. Oje ra di, awi hare. Eke wẹ ye. You know, mẹ ki o. Ya, wẹ ya, wẹ ya, sotọ. Oh, you see, ibata iju ẹdẹ gu wọ sẹ vbe gbẹgbẹ na. Mudia kọ mẹ, mudia kọ mẹ, mudia kọ mẹ. Mudia kọ mẹ, mudia kọ mẹ. Gọgọ, gọgọ, gbi wẹ. Ẹ kí a sọ wẹ. Ija. Wẹ gbọ vbe khian, I vbe ya khian. Ye gba, wẹ, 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 kia. Mo ba sọ wẹ, mẹ kia sọ wẹ na. No, I be fair boy. Mo be, mo mu sẹ sọ wẹ. Mo mu sẹ sọ wẹ. Wẹ, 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 wẹ. Wẹ lọ kia ya, wẹ ya. Mẹ, mẹ, mẹ mu sẹ sọ wẹ. Mudia na, mudia na. Mo ba si mi a, mudia. Ọ wa do tota fa vbe edian gha mwẹ ọmọ. Ke Jesu ne obọ ne erha mwẹ ghẹ vbiẹ. I, ọmọ, vbọ ru? Wetin? Waist. Waist? I, waist. Ew! Obuja bitan, a wẹ sẹ baba, tete bitan ne wa gha, ẹdẹ na bu gba, baba wẹ sẹ o, kpagbọ mọ, kpagbọ mọ, kpagbọ mọ, gọmọ, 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 gọmọ. Ji, ji, wọ́n sún rẹ̀ jiyàn. Ikọ wo to mami, ikọ le ji mami, ikọ le ji mami, ikọ le kọba. Wọ́n wẹ ji, wọ́n wẹ jiyàn. Ọvbokhan nọ, ọ rẹn egbe, ọ biẹ. Kí ló biẹ? Ya sẹ evba nẹ nian, irẹn emwi ne u rhie jọ. Ye, ọ gbe ọmọmọ. Ọmọmọ. Ye, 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 o, unu na biẹ, biẹ, wọn na biẹ. Ijo Osanobua mwẹ, vbe na vbe khuẹn emwi. Gẹ, gẹ, ke na la biẹ, ọ biẹ le ma. Ọmọmọ, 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 gẹ, emwi mwẹ. Wẹ sẹ emwi mwẹ, emwi mwẹ. Gi mẹ kua khian emwi mwẹ. Gi mẹ khian emwi mwẹ. Ye, ye, kọmọ gbe, ọ gbu mi o, ọ wẹ ne ọ ba. Ye, kọmọ, ọ fi mi. Ya, gbu mi o. Ya, if I stop you. Ọ wẹ khian vbe odọ, ọ wẹ khian vbe odọ. Don't stop me o. I Jesu ne ọ bun ne erha mwẹ. Okhuo khian wa vbe gbe, wa vbe gbe vbe ba ẹre. Ije. Ọmọmọ, ọmọmọ, dẹgẹ erha ọmọmọ, erha ọmọmọ, erha ọmọmọ, da kure kure, da kure kure, erha ọmọmọ, erha ọmọmọ. Ee, baba wẹ sẹ o. Ẹgbẹ ni nẹ ni bedside ni. Wa miẹn ẹghẹ ne ọ mu ẹko na. Ẹnọ ye ọmila ọghe ra guy. But egbe wẹ mẹ. Egbe wẹ mẹ. Wa miẹn ẹghẹ ni mo se wa ẹ. Ka mi mẹ egbe ẹghẹ ne ọ mu ẹko na, egbe wẹ mẹ. Hey, I wa miẹn the boy, I wa miẹn the boy. Ọwẹ, ọwẹ. Na se wa bilo kwa unu ẹ ni ẹ. Iye, iye, kọmọ, kọmọ. Na wa bilo. Iye, wa vbe je ni, iye, wa vbe ẹbọ nọ, ẹbọ nọ. Wẹ wa rhie unu, my brother, wẹ a rhie ne egbe okhuo vberriọ unu, Osanobua vbe wọn wẹ unu. Ọ ma ẹbọ, the family, the boy. Ọ ma ya, ọ ma da ya. Again, I ka te ta yọ. Mẹ wọn te mu mẹ, te a va, wa mu mẹ, wa mu mẹ, ọ ma mu mẹ, ọ ya. My brother, gẹ, ibu nẹ rẹ ma mu mẹ gẹ. Ọ wẹ gha mu wẹ. Ọ ma mu mẹ gẹ. Wẹ gha mu wẹ, wa da ni mẹ ta. Ọ ga do ta. Ya do do wa mẹ kọ. Mẹ ghi mẹ ghẹ vbọ ni kọ, ri mẹ wa mẹ, ri mẹ bọ. Ọmọ, ebo ya wẹ. Ọ ya ẹ. Again, ya, again, ya, again. Ọmọ, isegbe. Ah! Ah, never see me say. Come. Ewo. Ehe, ugie sotọ nẹ. Today na happiest day. Today na today. Come vbe mwẹ. Come vbe mwẹ. Come. Zowẹ. Zowẹ vbe mwẹ. Zowẹ, come vbe mwẹ. Ọkẹ kherhe. Ọkẹ kherhe. Remain small, mo reach for there. Remain small. Remain small. Hey o, e midwife ẹre owa na. Nurse, e midwife. Yẹn vbe ọghe midwife. Hey! Aboki, aboki, aboki. Ìyẹn ó tẹ́lẹ̀. Koyo. Etí àbò. Ẹja. Awi fi ma fa gbọn rẹ ọ. Ai ma je na. Ṣèbí igi báàgì ẹ̀ yìí tó lọ gbẹ. Vbe ẹvbo na yẹ. Ọmwa ni wẹ mọ ẹsẹ, ẹrọ, gberra wẹ. I ghẹ vbe na wẹ, vbene ọ rhie ye na wẹ. Ya kẹkẹ ni do miẹn wẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Rhunmwuda ka guan kan, na wẹ, ọ sẹ ne ọmọ na. Ẹ gu ighe vbene ọ gha ye mwẹ nọ. Ẹmwẹ ọmwa nọ. Ẹ nọ khian ma gia dẹghe ne ọ ko dọ. Enọkhian ma gia lele. Ovbi ugbo ne u rhie gu mwẹ ne ọ do winna vbe ne ọ do fi vbe odọ. Wa miẹn ogiagia ne ọ gbe, ẹ i te tobọ mwẹ ya gha wẹ egbe gha khuẹn khuẹn. Evba wẹ na ba ẹko. Vbe ọghe ogiagia ni ne ọ gbe ni nian. Ọ vbe emwi ne ebo tie ROJ. ROJ. Ẹ, a tie, ọnii return job. Vbene ọ ma fi ẹse ni ghẹ ogiagia gbe, de u ghi yọ ọ ma to, ọ do gha ye uhunmwu mu ebe ni nọ ye ebe ne ọ fi ye otọ. I ma rẹn, ọnii, gu mwẹ, I wa rre sin, guan, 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 guan. Wẹ gu nuẹn do kha wẹ, emọ vbe oke vba mẹ, mẹ na wẹ, wẹ ta, rhunmwuda emwi ne ọ ya mu mwẹ rre nọ. Ẹdia na gu egbe gui. Ẹ nọ tẹ mwẹ wẹ. Ukpọn ne ọ mu ọmwa yan zẹ, ẹ a ka ọ. Vbene iran ya, vbene iran guan vbe ẹvbo na, ọ ghi ma uwẹ. Danmwehọ, ne ọ khọn ẹvbo ne ọ gha ta. A i gie ne ta ta, ẹki ize ne ọ gua do. Vbe ọghe ọvbokhan mwẹ kẹkẹ vbe avbe ovbi mwẹ ghẹ Ngozi. Eghe ọvbokhan mwẹ tie mwẹ ovbi na, ọ wẹ irẹn ghẹ wẹ ọ ye vbe ọ hẹn mwẹ egbe. Ọ hẹn mwẹ egbe? I ghi ghẹ ẹre, I ghi na gba okotọ na ghẹ na wẹ. Ọ na wẹ, enọ wan mwẹ tie gha rre owa ne ẹyẹn aro kpo ne ọ rrie ovbi ẹre. Awa? Ẹ na wẹ ni, awa. Ne ọ wa khuẹ ne ọ rrie ẹvbo. Ne ọ rhie gie okhuo na ne ọ biẹ ọmwa vbe uhunmwu vbe odọ. Miẹn, miẹn, miẹn. Ne uwẹ na rre na nọ, mẹ te zọ ne ivbi owe, I gha ghi khẹ iran ne ọ vbe fuẹn egbe kherhe nian. I na wẹ I ra sua wẹ, sẹ evba ne I ya ghe vbene iran i, erriọ nọ, erriọ nọ. Emwi ne ọ khẹke wẹ wa ru na, iran, iran rre. Iran wẹ. Abiẹrẹ, ọmọ mu na. Ọzọ ni na kọ ya ko dẹ, ẹ ka ne. Owẹ ke okpia fo. Iye ọmọ fia gbagada. Ẹ mọ ta. Ẹ ma ghi wa je o nene. Ghe, ghe, ghe. Okpia. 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 Iyo nene o. Wa mo. Uwẹ ra nọ fua wa mo. Ọvbokhan biẹ, ọvbokhan biẹ. Ọviọvia. Ọviọvia. Baba. You go, you go, you know. Wọ́n náà, u de vbe bẹni, u rhie vbe ma, ọvbokhan biẹ na vbene a ya koko ọma rẹn. Wẹ radio mẹ, ni gbe ni gọgọ. Wẹ radio mẹ. Tuta tẹmẹ. Ii, a mi gọgọ. A bẹ ti gọgọ. Ọmọ kpẹ agbada. Ọsa gẹdẹ ló pẹ. Ọsa ita ẹni ka ẹ. Ita ẹni ka ẹ gẹmẹ. Wẹ ne unu nọ ta yọ ata ni. Ire ni ata ọdẹ na ya ka ghẹ, du ghẹ ọmọ ne wẹ ye. Eri ọ ye. Mẹ nọ, ọkẹ nọ ma nọ, ọkẹ nọ ma. Ewa. Ene ti ro. Ene pa dukpa. Ene pa dukpa. Dukpa. Dukpa ro. Wa wu nọ nẹ. Wa mu generator na. Wa mu. Okay. Odi oko wa ke na mu yi. Yare yọ ne, ne, ne. Baba, ode fo yọ. Yare yọ. Owẹ mẹ, owẹ mẹ. Yare yọ. Ami ọgọ ga mẹ ti kọkọ. Yare yọ. Osanobua wa wẹ sẹ. Ọmọ na vẹ mu. Wẹ yare yọ. Ami ọgọ ga mẹ ti kọkọ. Fi aye yọ je. Ẹ ma miẹn dẹdẹ gbe ẹ ni. Ye, ọ bọ sẹ ba. Ẹ, yare yọ, ne ti o gha de. A rhie ẹghẹ na bẹghe ọtẹn nọ biẹ. Ọ wẹ ba. Iro iwu ni mure yo mi na pa. Mure yo. For fire. For fire. Mure yo. Boom. Like that. Like that. You are looking at me. Like a bomb. Full of fire. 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 Oya, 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 fire. miẹn igho. Ọ ma rua. Iye, ovbi mwẹ wa mẹrẹ yọ vbe jẹ. Ọmọ rẹ yọ. Ọmọ rẹ yọ. Ọmọ rẹ yọ. Ọmọ rẹ yọ. Yẹ rẹ yọ, igbe nọ ruẹ. Ẹ nu kẹ nọ. Iye. Gbogbo ẹgbẹ nu sunu si emi na. Ọgbẹ ya rẹ yọ. Baba. Baba, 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 baba. Ije mu rẹ. Ije mu rẹ. Ọgẹfo nẹ. Ọgẹfo. Ọgẹfo jẹ. Ọvbokhugbẹ biẹ. Yẹrẹ generator mi gbẹ ne ọba. Ọsẹ, gbẹkalẹ yóò tọ nẹ. Wẹ a kẹ wò dọ, dọ kẹ wò dọ bẹ, dọ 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 dia mẹ dẹ. Yẹ nene mi wẹ na wò, mi wẹ rẹ ọmọ. Ọmọ, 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 ọmọ. Wẹ gia tota wẹ, ayọn gbogbo amulaka. Ẹ ma nọ ye tara. Ẹ ma nọ ya kí ni tota, tota. Ẹ tẹ ma nọ wa. Ni kọ ma mi yẹrẹ generator. Ẹ nọ ku mẹ o yo. O, wa, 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 wa. Erriọ vbe ikpẹko wa mwẹ kpa, emwi na kẹ, emwi ne ọ sẹ obọ sẹ wọn nu o. Wa tota, a ta ẹmwẹ ne ọ gberra na wẹẹ, u gha mwẹ ọmwa ni gbe ma rran, u na mwẹ ọmwa ne ọ rhu aro, u na mwẹ ọmwa ni problem ke problem gue, khama ẹn ne ọ dee church. I ma dẹ ọmwa vberriọ rre emwa na. Pastor. Oyibo rọ. Owẹ, owẹ. Come on. Wẹ wa miẹn na, ojo yọ wa na. Ojo yi. De tọrọ bia na dọmọ mu wẹ kọ dọmọ. Oji. Ọ wa na. Wa da kabọ. Come here. Oji. La, nene ke ga. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Father. Every spirit of thief. Ọla hin ogbere ni Jesu Kristi. Amen. Father Lord, viọ obọ eva rre, obọ ne u ya do igho rrie na, ekevbe rere ne ọ khama ruẹ wẹ ne u do igho rrie na, emwi kemwi ne u do rrie, ẹ na, ikhuo ẹre gbua, u ghi miẹn, u miẹn ẹghẹ ya ba, gberra emwi ne ọ kobọ ruẹ rre. In Jesus' name. Amen. Thank you, Father. Baba, a ghi miẹn ọnrẹn na ne ọ ya rra na, giagia ẹre. Zata, who dey mad? This are the company for this. Mo, out in the mighty name of Jesus. Amen. Criminality, every criminality, out. Every, amen, drag with Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Amen. Every spirit of criminality, amen, out, out, out. Amen. Amen. You don't drag with the Holy Ghost. You don't drag with the Holy Ghost. Amen. If you drag with the Holy Ghost, off your tongue. Off tap wet. Hallelujah. Do you know that the Holy Ghost play football more than Pele? Yeah. Thank you, Father. Thank you, Lord. Who dey gbera? Oh, spirit of pastor. Ọlọ́run gbere. Pastor, ẹyi na kẹ na pa. Ọsẹ ta. Wẹse o, wẹse, pastor. Ẹyi na kẹ na pa. Wẹse, wẹse, wẹse. Pastor. Yes. Lahọ. Ije ne mi na unu sin baba na. Ìlú Sàlámù ni na. Lahọ wo wo. Ne ima ya rhie oza nọ wẹ. Ma wa rrie owa. Emwi ne ovbi mwẹ ghi ra ru odẹ. Egbe wọ mwẹ. Ovbi mwẹ ne imẹ yan egbe biẹ. Vbọ ru, vbọ wọ khin? Ẹko mwẹ na kha wẹ te ọ ghi ra rrie fua. A ghi gu mwẹ gba. Ọrẹ mwa. Ọrẹ mwa. Wẹ rre. Oh. Oh, you man. Wa lagare. Ọsha, mọ ga. Wẹ wan. Tota, tota. Tota. You will not go home the same way you came. Amen. Vbene u ya rre, u kpa rrie owa vbene. Amen. Vbene u ya rre, Holy Ghost will join them. You will not go home the same way you came. Amen. Every spirit of Igbo, every cannabis in your brain out. Lambayata Sarake. Igbo tramadol out in this brain. Amen. Omi awọ fili rẹ. Ọgbẹni na kesi Morocco. Father, ọsẹ dan ne ọ mu Morocco nọ esi ni. Erhunmwu fua a gbẹn vbe Jesu. Imudarada, Father. Uhunmwu na ya ke ne ọ furre. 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 Orhiọn na ya ke ne ọ furre. Igbo out. Igbo out. gbe ni pian na, igho ya, igho ghi kpo ya, lo sa ya. Isẹ. Isẹ. Every spirit of igbo. Amen. Spiritually, ladian, ladian. Amen. Every, every spirit of igbo. Don't try God. If you try God, he will overcome. Every spirit of igbo. Amen. Every satanic power. Amen. Every moloko. If you try God, if you try God, if you try God, hey, keep quiet. I can't be now. You igbo spirit out. Amen. In Jesus' name. Amen. Come out. Come out. Come out. Right. Wa kpe obọ ne Osanobua. Osanobua gha ye obọ kama o. Hallelujah. Jesu gha ye obọ kama o. Pastor la wo wo. Pastor la wo wo. Wẹ ni Jesu nọ. Ẹrọ kpu wa yẹ sẹ. Ẹrọ kpu wa yẹ sẹ. Wẹ ni Jesu nọ ma. Ile nu ye bọ kan. Osanobua, wa ru Osa wuyi. Wa ru Osa wuyi. Osanobua. Amen. Amen. La wa vbe da. Hey. Offering wa wo. Usher! Oh my God, the phone, man. What, wait, oh, man. Igho ne I ya zẹ offering kẹdẹ ra vbe kpokpa ne a rrie igho mẹ. Igho ne a ya zẹ offering, wẹ viọ, wẹ ma viọ. Oh my God. Johnny. Ẹyi wẹ te rre ẹkpo. Igoda araba. Huh? Ah, Jesus. Bros, igho mẹ. Igho kigho ne u zẹ offering. Osanobua, ẹ ọ gue. Ẹ gue mẹ. Iyobọ na rhie ne Osanobua. Do wẹ ne ivbi ruẹ nọ, Osanobua nọ close ẹdẹ agbọn wẹ. Ọ close ọwa ma sẹ rhunmwuda I ma miẹn ẹdẹ ne uwẹ kpa dẹ vbe urhia ka Osanobua, wa rhie igho giẹ. Pastor, igho. Ah, ah. Is this joke? Pastor, igho mẹ. Is this joke? Ẹ joke, igho mẹ. Ru Osa wuyi. Eh? Ru Osa wuyi. Bẹ́ẹ̀ na. Rhie igho mẹ. Bros, ru Osa wuyi. So Osanobua ka nẹ rhie igho mẹ, rhie igho mẹ. Bros, from January to December. Before I enter pastor, no be say I no sabi fight. Eh? Imariabe, igho ne u zẹ kẹdẹ rọ, a wa ye, a wa kpa, a wa eva gha wẹ church, ọ wẹ sia. De, irẹn ọ ya ka Osa dẹ, ọ wẹ rhie igho Osanobua. Rhie igho mẹ. Okay, osusu, osusu wẹ igho, sia, sia. Wa rhie igho mẹ. Sia, ne. No, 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 no. Wa rhie igho mẹ. Wa rhie igho mẹ. Uwa gẹ, uwa gẹ, uwa gẹ. Wa fi ọba jẹ ẹkpo si nọ fi wẹ. Avbe mi kpe, avbe pasa, avbe pasa. My brother, usher. Even me only, I will get you arrested. Ẹ o, ẹ o, pastor, ẹ o, ma ẹsẹ rẹ yọ. Ẹ, wa ya, wa ghe kpa. I deliver holiness. Kpẹgbe, kpẹgbe. I deliver holiness. Iye mi nọ wu. Ẹ, ovbi ẹyọ ghe pastor. Ẹrọ na. Dialu mẹgẹ. Mu ya diẹdian. Imarade. Deliver holiness. Imarade. God has said. Deliver ne. Oh my God, that is my phone. Pastor, ẹ picture me wẹ, na wa bẹgẹ. Igho bo, igho bo. Ima nọ na ko wẹ. Igho bo ya ti igho. Awo, so pe pastor, pe. Awo, I no dey kill you. I no dey kill you. Ogun dey kill you. Ogun dey kill you. Pastor, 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 awo, pe Osanobua titi. U ma ladian, de ko na. Ọmọ ne ọ ra, ọmọ ne ọ ti ra Osanobua. A vbe miẹn egbe vbe nana. Wa wẹ ne I ru ne ima ru. Iye Martin, 40 days and 40 nights fast. Rhunmwuda uwẹ mẹ na fast ya. Wọ ghi mẹ pastoral school a. Uhunmwu uwa wa ya muẹn. Uhunmwu uwa wa ya muẹn ne Jesu. Wa sẹtin vbe tie mẹ.